Hallelujah. Amen. Hallelujah. No yemela fela uthathile. Amen. Hallelujah. Dolewile Mr. Kapola. Ubuleti dilo tsa o tala seata. Hallelujah. Amen. Empa ke fatile ke tse pedi tharo fela. Amen. Amen. Kopele nngwe e re tumelo ke thebe. O mphepisa lefu. Nyakala lo ke fumane mo tseleng ya o ya kwa go morena. Amen. Hallelujah. Ere be re bala mo Luka 30. Taba e kgolo fa ya o tshwenya ke taba ya o bolela ka sebopego. Hallelujah. Amen. Taba ya o ba le sebopego se bontshang ka re se ka thakgatsa modimo. Empa sebopego se ino ba sebopego sa ka nte fela. Amen. Kutjwa modimo e be le re. Bona Kriste o bona le kwa gole. Lentswe modimo le re ya le kwa gole o bona nkare ya ka fitlha kwa setlhareng. O tlo bona di enywa. Amen. Amen. Motho o na le kholofelo ya gore tala ya ka e kata ya hurishwa. E nka batamela kwa setlhareng. Ka baka la gore o se lebeletse o le kwa gole. Se letsa nkare setlhare se se na le di enywa se. Amen. Hallelujah. Re tlhokomele ba apostola. Hallelujah. Amen. Tala ke ngwe ya baro di tshwanela kudu. O kumela le bante ba re lebeletse ba bona motho o luka. Hallelujah. Amen. Kutjwa modimo a bele ba kgetha. Ba Timothy e Paula ngwala Timothy rena ore o na le batho ba bana le sebopo sa borapedi ba bana mata sebo a borapedi bo. Mara ke tsena ke taba ya sebopeo ore sebopeo se bontšhankare ke na le borapedi fa ba borapedi ya bona. Hallelujah. Amen. Ke me o thatsila fela taba ya sebopeo ho. Ba bona ke di lengwe e mo profeta Samuel ha ile kwa naheng a ile motseng wa Jesse. Ha tsene go motseng wa Jesse o di ala taba engwe e golo a rumile ke modimo hore ai o tlotse. Ya fitla papa o ba rwa o mo fa Eliaba a fitile lentswe la modimo le bolla hore o be a na le sebopo se se telele sa o bontšhang ka re ka ba kgoshi. Amen. Amen. Bele tabe tatisha Samuel mo profeta ore na modimo ke ena yo re mototsang yona. O tla taba ya gore no o a siela le mona ile o motelele bana ke monyaditse. Bolla ka taba se bopego. Le motive kamane vale le motive Amen. Hallelujah. Wa bona ba lo yo ba ntshia ba ka kwante ba ana ka mo.
Haleluya. Empa sebopeo sa bona ke sebopeo sa go tshwana le sa bammedi. Bona Kriste ba sa thukuru motho a mmolai e motshoko gole. Kriste o le ke Judas. Bo ba ntse a shi. Haleluya. Wa bona Judas o ibile le motshwara matoto monna. Ha re no bolela ka motho fela. Re bolela ka treasury. Motho o tshwara ditšhelete monna. Motho o bena le position ka mo. Re bolela ka sebopego. Haleluya. Sebopego sa borapedi empa borapedi bo sogona e le lehuhwi. Tšatšela mo Kriste ha bona ba Farisei le ba mangolo ra bona hore ba madima be ke lena. Ka baka la hore le thatso mohopo ka nte empa ka mogare o tetse marapo a lehu. Haleluya. Haleluya. Umpayele mwathi. Ore naka awori alo bona o tore ke ba borapedi ante matla bona ga ba dumela ba ba bjalo o ba gerule o bona bao o na le ba go tsenela ba bangwe dintlong me ba thupa ba satana ba imetswego a bona khutwa modimo a bele re ke nyako re le mo le ngwalo le bele sa ngwana ba nne mara he Paulo a lengwala o rena o rona le ba o tselela ba kgarebe ka dintong mara o ngwaletse batho ba ba bitšong ba thapela haleluya ha lengwala o re ke ngwalela batho ba kereke e bushwang ke Timothy yo ile Timothy be mo eta pele gona o bona khutwa modimo a bele re ke nyako re le mo le ngwalo le bele sa ngwana ba nne mara he Paulo a lengwala o rena o rona le ba o tselela ba kgarebe ka dintong mara o ngwaletse batho ba ba bitšong ba thapela haleluya ha lengwala o re ke ngwalela batho ba kereke e bushwang ke Timothy yo ile Timothy be mo eta pele gona
mara o kwa ditaba tsa gore ke kule ditaba tsa gore o na le batho fa ba leng ka phate ya kereke yetu empa batho ba go na le masogana tsopo ba tsenelela makgarebe ka dintlong ba imetšego ke jebe ba ba gogwago ke dikganyogo tša mehutahuta batho ba ke badumedi ba empa mo go bona ke sebopao fela ba thatsitse diaparo ba swanela empa ba tsenela magareng empa ba imetše ke lebe mo go bona empa ba bonagale ka bokare sebopao ke sa bodumedi re bolela ka moho Mr. Khapola moho krestara a o lebeletse kwa pele kwa re ke tla hlotsa dienywa empa dienywa a di gona empa o lebeletse o talafetse ka sebopego ke ba ka go rutwa ka mehla mme ba se kgone go fihlela tsebo ya therešo le ka mohla o mongwe motho o re mmeile bishopo o re mmeile moruti ke gale ka baka la gore ya motseba gore e re tla re mokgweditse mo mara therešo a sanke mo fitlhela motho o tswere position ka kerekeng re mmeile ka gore re mokgweditse fa re mo file setulo empa therešo a se mo fitlhele motho o sa tlhoka go sokologa re bolela ka sebopeo ba kgethwa mogolo kresta o bonang a le kgole a re kwa ko hwetša dienywa mara a fitlhile ona seo ke tsona tšeo jana le tša bore ba bego ba nanatšo ge ba ngangana le moše ya ba go ngangana le therešo ke batho ba ba senyegilego kgopolo ba go se amane le tumelo You are Alpha. Eba majimabe lena bora mangwalo le lena ba farasei ba ka ke tsina o bane le swana le mabita ao a tloditšwego ka mota ba bona lebita o le lebeletse le bontšhaelela go bonagala gabotse lebita le diretswe gore le kgatlhe batho ba le lebeletseng lebita re bolela ka lebitla le diretswe motho a robetsego le dutse godima mmele wa gage le diretswe gore le kgatlhe ba ba le bonang halleluja empa ke nyaka gore o le mo gore lebitla le dutse godima mokhu pele o rega mangwalo gore bona le tshwana le lebita lena ka baka la gore e ba le lebeletse o le kgatlha batho o bona tatsi le lengwe ya bolela ka taba ya thapelo ya bolela ka taba ya thapelo ra bona ore ba ikaketsetenang le rapela le kwa ikhoneng gore le kue ke batho empa phetholo šetse le ikgweditše karabo ya thapelo le la šetse le ikgweditše ka baka gore lebe le rapelele gore le bonwe empa e le kwa mekgotheng le šetse le bone ya ba yona phetholo ya thapelo ya lena ao ka ntle a bonalago e le a mabotse mola ka gare a tletše mašapo a bahu le go bola le lena le bjalo le bonala le ba lokilego mola ka dipelong tša lena le tletšewe ka ketse o bona taba e kgolo re bolelang fa ke taba ya gore re se ke ra šika bothata ke go šika moruti bothata ke go šika wa ikhwetsa o šika empa o se phate
o se phate ya bona mara o shile o bona e re bolela ka Judas Iscariot o shikile le bona nako e telele a ba karolo ya 12 mara a sa palelwa go tsena Hallelujah. Lo ba re le motabeng ya sebopego. Gore re ka tseba bjang moruti gore a le a bolaya motho maaba. Hallelujah ba kgetho. Hallelujah. Ape mona re epere le di just go to jaba rongwa monna. Le dinaledi. Hallelujah. Taba ke tsore le kwa. Seaparo se tshwanela monna. Seaparo se tshwanela. Wa bona enka apara bure ka tsama motsile. Ba bantshing ka ba ropa. A ke ba rope ka gore ba tswang dilo ya ka ne. Ke ba ropa ka gore ke pere seaparo. Batho ba tshepile seaparo. Re tloga mele taba ya o shika ba kgetho. Taba ya sebopego. Hallelujah. Hallelujah. Ba ikweta o tshwana le Judas Iscariot. Ebile o le treasure ka kerekeng o le motshwara matoto. O khutile ka ra seaparo. E re o lebetse re bona moho mo talatala. Oh, di hola yo. Le putshiso e re iputsha yona ya gore re tlo tseba bjang. Hallelujah ba kgetho. Hallelujah. Gore na re tlo tseba bjang gore wena o hutse lebenkele maaba. O tšhabile ka tšhelete ya stokfela ka December. Re tlo tseba bjang ka gore o epere blue wena. O epere blue le white. Hallelujah. Hallelujah. Taba tse di bothata ba kgetho. Taba tse di bothata ka tšatši lengwe e motho mongwe a tlhalosa gore o tlo khumana re le mo laeneng ya o ya kwa legodimong mara o makala moruti motsala o ta ya fita o mo lebeletse kwa pele a fitile kwa setulong ba nna ba ra wena ya ka mo gore o no shotse o no ya le wena gore a ke sana kholofela ka baka re o lebeletse motsala o ta ba ra wena o ya diheleng wa lo bona re la le nna botse re ke no ya ba sentšhe ba mpotse ka o lebeletse mediro ya motsala o ta. Hallelujah.
Hallelujah. Taba e botlhokwa e tshwanetse re e bolele. Bona wa bona go 7 Mateo e re bona re a ke letsebe ya sa bolele le batho ba bante ya bolela le ba profeta ya bolela le ba dira metlholo ka baka la ba rile wena ba re dirile metlholo ka leina la hao re profitile ka leina la hao ra ntsha madimoni ka leina la hao batho ba thobe ba dumela mo wena ebile ba bontshitse matla ka leina la hae a ba tsebe bjang Hallelujah. Utoba bima wa gabothoko. Ore ke profitile a fita kwa re nna ra ntse. Ore ke be di shika le ba kgethwa. Ke dira metholotolo. Mara e ke fita re a botse. Ba ita mo ena ba re dirile ka leina la hao a se tsebe bjang. Dilo tse re dirile ka leina la hao a re ba dira bogopho tenane tlogela mpwa monna ke letseng ke gopela o fetse pantšhe ka rona ke mo kanana re wa tsibiwa gantši ko wena o tsebang Hallelujah. Ya ba bona o tsebang modimo mara modimo a sa o tsebe na o tabe ba re rile ka ina la ga ra ke letsebe e fetwa gore ke bona ne ba mo tseba mara ena a sa ba tsebe Hallelujah ba kgetho Hallelujah wa bona le kala le lengwe he le sa enyi wa le ri gore le o fishiwa re bona ka mohu Hallelujah. Le kala lefe ele sa enyi wa di ripa le o fishiwa empa le enya wa le tshelela o le atishe o se lepe se tshiti molung wa setlhare o ta o mongwe le re marale a tlhako tsa gaeng ka seke ka kgona go le go a bofa le go a bofolola e ga eta ena o